Malɛ. Ruac ɛmɛni wek kä ni ti la ga̱a̱c kɛ nyimaari tin te kui̱ yiëër in dɔ̱diɛn. Mi ci lɔc ran jiath ci ran tin latdɛ cɛ kɛ lat. Kiɛ ci lɔc ran tɛth ci ran tin latdɛ cɛ kɛ lat. Kɛ ni tin ga̱a̱c kɛ ni tin kuoth kɛ bɔni. Tëë mi go̱o̱rɛ bä lar jɛ yɛ. Ala nyiri tin te raar kiɛ tin kui̱ yiëër in dɔ̱diɛn. Kɛ kɛn män ti män. Nyiri tin te raar mi cia ran ku nhɔk yɛn a raan. La raan jɛ a nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw, kɛ buɔ̱m pua̱a̱cnɛ kɛɛliw, kɛ yiëëckɛ diaal, kɛ tiɛɛcdɛ kɛɛliw, kɛ carɛ kɛɛliw, kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Kä bɛ ŋa̱thni ji̱ kä ruaadu. Bɛ min dee nyuak ni ti nhɔk rɔɔkiɛn kä mi la kɛn a moc ga̱a̱di. Ci ɣöö i̱ ŋuan i̱ ŋɔak. Kä ci ɣöö kɔk kɛn i̱ nhök duundɛ ni ti ci rɔ te rɛy nhök kä la kɛn a guäl. Bi ram in tekɛ ŋɔak bɛ nyuak. Bi ram in tekɛ ŋɔak bɛ ŋɔak nyuak kɛn ram in nhɔk kɛ rɔɔkiɛn. Yɔ, mi ci raan raan ku ŋäth kɛ lɔcdɛ kɛɛliw cɛ ku nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw ce̱tkɛ tin cä kɔn kuɛn. Kä ci raan wä tuɔ̱ŋ ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r iruun mi jiɛth lɔcdu. Ŋut i̱ lɛl ɔ ti ma nyiri raar kärɔ̱ mɛni nyiri ti̱ti̱ni. Ŋut ɛ raan lɛl ɔ. Kä nɛy dee wi̱i̱ ni raan. Dee jiɛth ni lɔcdu di lam ni dee te ni ŋut di di. Lakin kä nyir ti raar ti kɛn tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi te kɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn ruac. Mi la ruac kɛ kɛ ci ɣöö cikɛ jiääk lakin kɛn te kɛn kɛ freedom of speech. Ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi ruac. Kɔn gua̱a̱mɛni ca nɛ jiök ciek cäŋ ca lät. Kɔn gua̱a̱mɛni kɔn män rööl ɛmɛ. Kanɛ ŋi̱eec kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋda. Canɛ ŋi̱eec ɛ culture da ɣöö te wut. Mi cäŋ cɛ mi bumbum la̱t bi biɛt ɛ lik. Bi wi̱i̱ ni ji̱n bi cɔɔl i̱ Kuoth. Nɔmɔ jɛn canɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kui̱c nɛni cuɔ̱ɔ̱ŋda kɛ mi ci nɛ ruacɛ ni gaadi. Mi la nɛ yɛn nɛ tuk ti buɔ̱m buɔ̱m. Thilɛ nɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee raan ruac. Tianɛ ka lan ni rɛc jɔ gɔw ni ti lat kɛ nyit ti raar ti. Jɛn kul te lia̱a̱ di̱t mɛ mi li̱w kɛ yɛ mɛ ni ciaŋ. Jɛn kul te thil kuaŋ ni nɛmɛ mɛ thilɛ yɛ lät kɛ jɛ ni ciaŋ. Ɛ thil tɛth kä lɔaacda mi ca lat. Mi te rɛc jɔ buɔ̱m buɔ̱m bi ku kuɛn piny lätdi kä Kuoth lätdi kä rɔ. Ba yɛ wä guic ciɛ ci yɔ̱ŋ. Kä ti ruac keni lat ni ɛ raar kɛ thokdu. Nyit raar ci kɛn dee cit mi ci nhɔk ɣöö to̱o̱nɛ bi. Nyit raar ci kɛn ji̱ dee cit mi ci raan nhɔk bɛ nhɔk kɛɛliw ci dee cit. Yɔ mi ci lɔcdɛ kuɔ jiɛth kɛ cɛ effort dɛ kɛɛliw. Cɛ thop ji̱ cärkɛ diaal te kɛn kä ji̱ kä ci wä tuɔ̱ŋ ni mɔ bä mi ruun guɔkä. Kɛn nyit di ɛ kɛn gul ŋuɛnä tëk kɛ tha̱a̱ŋ tun kɛn nyit di te raar ti ko̱o̱r raan lɔcda latdä bi lɔcdɛ cu wä piny. Kɔn i̱ ti ci lo̱c kɛ lat tini dɛt dɛt kɛ lɔcda mi la dɛt kɛ lɔcda kɛ yɛ kui̱ yɛn. Jɛn kula nɛ ni li̱w cɛ moc juey mi yɛ dony. Cɛ thɛ lat. Riar kuak kɛ kual kɛ kɛ lɛl kɛ ŋu lɛl kɛ ŋu. Ko ti mɔ muɔm ti lɛ nɛ kɛ Kuoth. Gɔw ni ti lat kɛ tɔ̱ nyit raar. Nɛ mɔ jɛn te a go̱o̱r ɔ lat yɛ kua bel nyiɛ di raar päl. Kɛ mi ci kɛn wä kä live video ni i̱ wä kɛ ruac i̱ wä kɛ ruac kɛ jiɛ lɔaacdiɛn. Gɔw ni kɛn kä kɔn nɛy ti. Duŋ ruac nɛy diaal ti buɔ̱m buɔ̱m ti a dee nɛy ka lat ni. Kan ku jekɛ diɛn yɔw ti buɔ̱m buɔ̱m ti dee nɛy kɛ lat gaadi dee gɔan ti lat tɔ̱ nyit raar. Kä ti buɔ̱m buɔ̱m ti lat nɛy kɛ rɛc a gua̱a̱mi ɣöö liŋ kɛ Kuoth. Mi cia ga̱a̱c kä thɛmɛ dhalɛ. Jɛ li̱w kɛ yɛmɔ. Jɛ la nɛy ni ɛ ca woc gua̱a̱ latdɛ. Cɛ wä tɛth kɛ mɔtɔr. Cɛ wä röm kɛ thurbil dɔ̱diɛn. Cɛ moc kɛ juey. Ci contract dɛ thuɔ̱k. Däk ciëndɛ. Moc ɛ gaat juath kɛ ŋu. Jɛn jiɛ lɔaacdɛ. Thilɛ nɛ thok mi la nɛɛkɛ ti a la nɛɛkɛ ni rɛc jɔ. Cäŋ dee yɛn kɛ lɛp bia kä nɛn nɔ. Lɛ buɔ̱m tɔr. Jɛn tɛ a go̱o̱r a lat yɛn kɔ a bel yɛn päl. Kä gan ma lam ni a wi̱i̱ kä kɛ ɛ ci lɔcdu lak naŋ gua. Cukɛ pɛl. Ŋuan kɔn ɛ tini. Dee i̱ bä pɛl ram mi tekɛ yio̱w. Dee i̱ pɛl kä cɔwdu kä kɛn te ram pɛl kɛ kɛ yio̱w te kɛn te dee.